Bonjour et bienvenue sur la chaîne Les Petites Bouilles. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment réaliser ce petit rond flex. Donc, j'en ai fait un tout petit parce que je trouvais ça super mignon. Donc, moi, pour ma part, je vais lui accrocher un petit anneau. Donc, pour en faire un porte-clés, en fait. Et c'est pour ça, en fait, que je l'ai fait tout petit aussi. Parce que je voulais le faire vraiment en porte-clés. Et puis, c'est un tuto très rapide, très facile à réaliser. Il n'y a pas de toutes petites pièces, à part un peu les oreilles. Mais c'est vraiment très simple. Il n'y a pas de points un peu bizarres ou des diminutions sur quelques mailles. Voilà. Il est vraiment très facile à réaliser. Pour le réaliser, j'ai eu besoin donc de bleu marine, bleu foncé, je sais pas trop, c'est un bleu bien foncé, du beige, du blanc et du noir. Une pelote de chaque couleur suffit largement. Donc c'est de l'aquarelle que je trouve sur la boutique Loupation, donc je vous mettrai le lien en description. J'ai eu besoin de ouate pour ouater l'intérieur. Et donc c'est une pelote taille 3 et moi je la crochette avec du 2,5. Ensuite j'ai eu besoin d'une aiguille, d'un petit marqueur et une paire de ciseaux et c'est tout. Sur ce, on va pouvoir commencer le tutoriel. Alors pour commencer, on va faire un cercle magique. Avec à l'intérieur 6 mailles serrées. 1, 2, 3, 4, 5 et 6. Maintenant, ce que je vais faire, c'est 6 augmentations. Une, 2, 3, 4, 5 et 6. Maintenant, ce que je vais répéter, ça sera une maille serrée, une augmentation. Je vais répéter ça sur tout le rang et à la fin, j'obtiendrai 18 mailles. Le tour d'après, je ferai 2 mailles serrées, une augmentation. Je vais répéter ça jusqu'à la fin du rang, j'obtiendrai 24 mailles. Le rang d'après, 3 mailles serrées, une augmentation. J'obtiendrai 30 mailles. Le rang suivant, 4 mailles serrées, une augmentation. J'obtiendrai 36 mailles. Le rang suivant, 5 mailles serrées, une augmentation. J'obtiendrai 42 mailles. Et le rang suivant, je ferai 6 mailles serrées, une augmentation et j'obtiendrai 48 mailles. Et on se retrouve à ce moment-là. J'ai terminé mes tours d'augmentation. Maintenant, je vais venir changer de couleur. Donc, pour ce faire, je vais rentrer dans ma première maille du rang, venir chercher mon fil et le ressortir. Donc, c'est comme un départ de mailles serrées. Mais je vais le finir avec mon fil de couleur bleue. Tout simplement. Ensuite, je vais venir faire un nœud pour plus de sécurité. Je coupe mon fil de couleur beige qui ne nous servira plus. Et on va continuer nos rangs. Donc ici, la première maille, c'est une maille beige. Vous pouvez, si vous y arrivez, cacher le fil en même temps que vous crochetez ou le laisser comme ça parce que de toute façon, il sera à l'intérieur de notre peluche. Donc moi, je vais le laisser. Donc maintenant, ce que nous allons faire pour les prochains rangs, on va continuer des rangs d'augmentation. Donc là, on a fait une maille, 2, 3,
7. Donc 7 mailles serrées et une augmentation. On va répéter ça jusqu'à la fin du rang et on obtiendra 54 mailles. Le rang d'après, on répétera 8 mailles serrées, une augmentation, on obtiendra 60 mailles. Le rang suivant, 9 mailles serrées, une augmentation, on obtiendra 66 mailles. Et le rang suivant, on fera 10 mailles serrées, une augmentation et on obtiendra 72 mailles. Et on se retrouve à ce moment-là. J'ai terminé tous mes rangs d'augmentation. Voilà ce que ça me donne. Maintenant, on va faire des rangs de mailles serrées. C'est-à-dire que nos 72 mailles, on va les faire en mailles serrées pendant 8 tours. Donc 8 fois 72 mailles serrées. Et on se retrouve une fois que c'est fait. J'ai terminé tous mes rangs de mailles serrées. Maintenant, ce que je vais faire, c'est des rangs de diminution. Donc, je vais faire pour le premier rang 10 mailles serrées. 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Et ensuite, je vais faire une diminution. Je vais répéter ça jusqu'à la fin du rang et j'obtiendrai 66 mailles. Le rang suivant, je ferai 9 mailles serrées, une diminution, j'obtiendrai 60 mailles. Le rang d'après, 8 mailles serrées, une diminution, j'obtiendrai 54 mailles. Le rang suivant, 7 mailles serrées, une diminution, j'obtiendrai 48 mailles. Le rang d'après, 6 mailles serrées, une diminution, j'obtiendrai 42 mailles. Et on se retrouve à ce moment-là. J'ai terminé donc mon rang. Maintenant, ce que je vais répéter, ça sera 5 mailles serrées, 4 et 5 et une diminution. Je vais répéter ça jusqu'à la fin du rang, j'obtiendrai 36 mailles. Le rang suivant, je ferai 4 mailles serrées, une diminution, j'obtiendrai 30 mailles. Le rang suivant, 3 mailles serrées, une diminution, j'obtiendrai 24 mailles. Le rang d'après, 2 mailles serrées, une diminution, j'obtiendrai 18 mailles. Le rang suivant, une maille serrée, une diminution, j'obtiendrai 12 mailles. Et le dernier rang, je ferai 6 diminutions et j'obtiendrai 6 mailles. N'oubliez pas de venir ouater petit à petit votre travail. J'ai terminé tous mes rangs de diminution. Donc ici, c'est le dernier avec les 6 mailles. J'ai fait une maille coulée et j'ai coupé mon fil. J'en ai gardé un tout petit peu pour venir coudre autour et bien refermer le trou. Alors maintenant, nous allons faire la tête. Pour ce faire, on va commencer par un nœud sur notre crochet et on va monter 5 mailles en l'air. 3, 4 et 5. J'en fais une sixième pour la hauteur que je vais sauter. Je vais dans la deuxième et je vais faire 4 mailles en l'air. 4 mailles serrées, pardon. Et 4. Ensuite, dans la dernière maille, je vais faire 4 mailles serrées à l'intérieur de la même. 2, 3, 4. Maintenant, donc ça a tourné mon travail et je vais pouvoir venir travailler de l'autre côté de mes mailles en l'air. Et donc, je vais faire 1, 2 et 3 mailles serrées. Et dans la dernière, je viens faire une augmentation.
À la fin de ce rang, j'obtiens 13 mailles. Le rang suivant, je vais commencer par une augmentation. Ensuite, je vais faire 1, 2, 3 mailles serrées. Ensuite, je vais faire 4 augmentations. Donc, 1, 2, 3 et 4. Ensuite, je vais faire 1, 2, et 3 mailles serrées. Et de nouveau 2 augmentations. 1, et 2. À la fin de ce rang, j'obtiens 20 mailles. Pour le rang suivant, je vais faire ces 20 mailles en mailles serrées. Donc sur un tour, je fais 20 mailles serrées. Voilà, j'ai terminé mon rang de mailles serrées. Maintenant, ce que je vais faire, donc je vais faire ma première maille, je vais mettre mon marqueur. Je vais faire 2 augmentations. Et 2. Ensuite, 1, 2, 3, 4, 5 mailles serrées, 4 augmentations, 2, 3 et 4. Ensuite, 1, 2, 3, 4, 5, 6 et 7 mailles serrées et 2 augmentations. À la fin de ce rang, j'obtiens 28 mailles et ces 28 mailles, je vais les faire en mailles serrées sur un tour, donc 28 mailles serrées. J'ai terminé mes 28 mailles serrées. Maintenant, ce que je vais faire, c'est une maille serrée. Je mets mon marqueur. Et ensuite, je vais faire 2 augmentations. Ensuite, je vais faire 1, 2, 3, 4, 5, 6 et 7 mailles serrées, 2 augmentations, deux mailles serrées, de nouveau 2 augmentations, et ensuite je vais faire 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 et 9 mailles serrées, 2 augmentations, deux et une maille serrée. À la fin de ce rang, j'obtiens 32 mailles. Et ces 32 mailles, je vais les faire en mailles serrées pendant 4 tours. Donc 4 fois 32 mailles serrées. Et on se retrouve une fois que c'est fait. J'ai terminé mon rang. Maintenant, ce que je vais faire, c'est 1, donc 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 et 14 mailles serrées et une diminution. Ensuite, de nouveau, des mailles serrées. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 et 15 mailles serrées et de nouveau une diminution. Et je termine par une maille serrée. À la fin de ce rang, j'obtiens 30 mailles. Maintenant, ce que je vais répéter, ça sera, donc je déplace mon marqueur, 3 mailles serrées et 3 et une diminution. Je vais répéter ça sur tout le rang. À la fin, j'obtiendrai 24 mailles. J'ai terminé mon rang. Je viens faire une maille coulée, garder du fil pour la couture et couper. Alors, j'arrive à la fin de ma couture de ma tête. Donc, vous voyez, je suis venue le coudre vraiment au bord de mon ventre en beige jusqu'à derrière mon dos. Je l'ai cousu donc tout le long ici et j'ai laissé un petit trou là pour pouvoir venir ouater. Donc j'ai bien ouaté ma tête et maintenant je vais finir la couture. Voilà, je viens faire un nœud pour terminer mon travail. Et je perds mon fil. Voilà pour la tête. Pour le bras, je vais venir reprendre mon fil bleu foncé et je vais faire un cercle magique. Maintenant, je vais faire 6 mailles serrées à l'intérieur. 3, 4, 5 et 6. Maintenant, je viens faire 6 augmentations. 1, 2, 3, 4, 5 et 6. Maintenant, ce que je vais venir répéter, ça sera une maille serrée et une augmentation. Je vais répéter ça jusqu'à la fin du rang et j'obtiendrai 18 mailles. J'ai terminé mon rang, j'ai mes 18 mailles. Maintenant, ces 18 mailles, je vais venir les faire en maille serrée pendant 7 tours. Donc, 7 fois 18 mailles serrées. Et on se retrouve une fois que c'est fini. J'ai terminé tous mes rangs de mailles serrées. Je suis venue faire une maille coulée. J'ai gardé du fil pour la couture et j'ai coupé. Alors maintenant, je vais vous montrer comment réaliser le pied. Pour ce faire, je vais faire un cercle magique. 6 mailles serrées à l'intérieur. 3, 4, 5, 6.
Ensuite, je vais faire 6 augmentations. 1, 2, 3, 4, 5 et 6. Ensuite, je vais faire une maille serrée, une augmentation. Je vais répéter ça jusqu'à la fin du rang et j'obtiendrai 18 mailles. Le rang d'après, je ferai 2 mailles serrées, une augmentation et j'obtiendrai 24 mailles. Et on se retrouve à ce moment-là. J'ai terminé mon rang. Maintenant, ce que je vais répéter, c'est... Non, ce que je vais faire, c'est 24 mailles serrées. Je vais les faire en mailles serrées pendant 4 tours. Donc 4 fois 24 mailles serrées. Hop. Et on se retrouve une fois que c'est fait. J'ai terminé tous mes rangs de mailles serrées. Maintenant, ce que je vais répéter, ça sera 2 mailles serrées. 2 et une diminution. Oups. Voilà. Donc, je vais répéter ça jusqu'à la fin du rang et j'obtiendrai 18 mailles. Le rang d'après, je ferai une maille serrée, une diminution. À la fin du rang, j'obtiendrai 12 mailles et je terminerai par 6 diminutions et j'obtiendrai 6 mailles. N'oubliez pas de venir légèrement ouater l'intérieur. Donc, vous voyez, j'en ai fait déjà un autre. Et j'ai ouaté vraiment le bout ici. J'ai fait en sorte que ça reste plat. Alors, pour le visage, il va me falloir prendre mon fil de couleur beige. Je vais faire un cercle magique. Et 6 mailles serrées. 2, 3, 4, 5 et 6. Je vais fermer mon cercle et maintenant je vais faire 12 augmentations. 6 augmentations et j'obtiendrai 12 mailles. 1, 2, 3, 4, 5 et 6. Maintenant, ce que je vais faire, c'est une maille en l'air. Je vais tourner mon travail et je vais faire une maille serrée. Je vais répéter une maille serrée, une augmentation. Je vais faire ça jusqu'à la fin du rang et j'obtiendrai 18 mailles. J'ai terminé mon rang, j'ai mes 18 mailles. Maintenant, je vais faire une maille en l'air. Je retourne mon travail et je vais répéter 2 mailles serrées, 2 et une augmentation. Je vais répéter ça jusqu'à la fin du rang et j'obtiendrai 24 mailles. J'ai terminé mon rang, donc vous voyez, ça fait un petit V. Je viens faire une maille en l'air, je vais garder du fil pour la couture et je vais couper. Et ça sera notre visage. Donc, il va se coudre comme ceci, en bien écartant notre petit V, comme ça. Pour les oreilles, je vais reprendre mon fil de couleur bleu foncé. Je vais faire un cercle magique. 6 mailles serrées à l'intérieur. 2, 3, 4, 5 et 6. Maintenant, je vais faire 6 mailles serrées. 1, 2, 3, 4,
5 et 6. Maintenant, ce que je vais répéter, ça sera, hop, je vois bien ma maille, hop, une maille serrée et une augmentation. À la fin du rang, j'obtiendrai 9 mailles. Voilà. Maintenant, je vais faire une maille coulée. Je vais couper en gardant du fil pour la couture et je vais en faire un deuxième. Voilà, j'ai cousu toutes mes petites parties. Donc ici, pour les bras, je suis venue ouater le bout et le bord, je l'ai cousu en ovale en creusant un petit peu dessous pour que ils viennent plus se plier. Les pieds, tout simplement, je suis venue coudre ici au bord et ensuite sur les côtés en essayant de laisser un peu de volume. Pour le visage, j'ai essayé de bien écarter pour avoir un joli V et les oreilles au bout de chaque pointe. Maintenant, je vais passer au visage, au détail du visage et des griffes. Voilà, j'ai terminé tous mes petits détails. Donc, j'ai fait quelque chose de vraiment simplifié. J'ai fait les petits yeux ici, la bouche, donc voilà, en 3 petits tours. Les petites dents avec 2 allers-retours. Les griffes seulement en 2 allers-retours, donc j'en ai fait 5 pour les mains et 5 aussi pour les pieds. Et voilà. Nous avons donc terminé ce tutoriel, j'espère qu'il vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, à vous abonner, à laisser un petit commentaire. N'oubliez pas la petite cloche en haut à droite pour pouvoir être au courant des prochaines vidéos qui vont sortir. N'hésitez pas également à aller faire un petit tour sur mon Instagram Les Petites Bouilles où je vais mettre des photos de ce petit ronflex, où vous pouvez découvrir mes anciennes créations et où j'annonce mes prochaines créations également. Sur ce, je vous dis à très vite pour une prochaine vidéo.